Selamat pagi. Selamat pagi Pastor Andy. Okay, maybe your volume ulih kuat mimit. Oops. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba terus online. Hari minggu tu lalu kita betemu dalam pemaik dalam pengelantang dalam pengelikun ia tu dah diberi Allah Taala ngagai kitai lalu ia ti benung diberi lalu terus diberi ngagai tiap iku kitai ti ngelempai manggai ke pengidup kitai ngagai iya lalu chukup rindu begulai enggau tiap iku bala kita ya lalu kitai pagi tu kitai deka nyembah Tuhan begulai begulai enggau keluarga ti besai pagi tu haleluya ba Sunday service tu lalu uh, enggau nya kitai deka ngelaluka kuasa Roh Kudus awakka Roh Kudus datai enggau luar biasa awakka Roh Kudus turun enggau luar biasa pagi tu amen tiap iku kitai diiri diisi enggau kuasa Roh Kudus nadai siku nadai siku diseliah kaya oh awak sampi aku awakka tiap iku kitai amat-amat bela ngasai ke pemanah iya pagi tu haleluya Allah Taala terikelala kami dalam nama Jesus Kami meri besai terima kasih ke pemanah nuan. Oh pemanah nuan ti udah enggau kami, benung enggau kami lalu terus enggau kami. Inah pagi tu Tuhan lebuh kami muji nyembah nuan. Oh ngemesai ke nama nuan, hadirat nuan. Oh baka remang ti ngemenuh ke langkau uh, kain Musa bekenya mega nuan ngemenuh ke pengidup kami. Oh ruang bilik kami Tuhan, lubuk ati kami oh ngemenuh ke nya dalam nama Jesus. Roh Kudus kami ngelalu ke nuan. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Nya alai kami nyerah ke servis kami pagi tu. Ngagai jari nuan, ngagai iring nuan siku aja. Oh awak ke kami terus uh, uh, Besedia ninga leka jaku nuan mega sensitif ngagai iring nuan indah dalam puji sembah tu Tuhan. Jesus terima kasih. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya, puji Tuhan. Aram kita muji Tuhan. Laban kita percaya Tuhan kitai, Tuhan ti luar biasa. Amen. Haleluya. Tuhanlah kekuatanku. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku Dia gunung batu dan keselamatanku Hanya padamu hatiku percaya Kaulah menara dan kota perlindungan Ku selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Gunung-gunung beranjak Namun kasih setiamu Tak pergi dariku. Haleluya. Tuhanlah. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Oh, haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh, terima kasih Jesus. Engkaulah kekuatan kami. Nuan meh pengering kami Jesus. Oh, semina nuan Tuhan kena kami belampai. Haleluya. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. perlindunganku Walau badai menerpa Aku tak akan goyah Aku tak akan goyah Sebab kau sertaku Sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Yesus sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan kekuatanku Sukacitaku Sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Yesus sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan kekuatanku Sukacitaku Kaulah Tuhan kekuatanku Sukacitaku Kaulah Tuhan kekuatanku Sukacitaku Haleluya Terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Jesus. Kami nyembah nuan Tuhan. Oh kami nyembah nuan Jesus. Nuan Tuhan di atas semua Tuhan. Raja di atas semua raja. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Nuan Raja atas semua raja. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Nuan Raja atas semua raja. Kami nyembah Nuan, kami nyembah Nuan, kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Kami nyembah Nuan, kami nyembah Nuan, kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Kami nyembah Nuan, oh Tuhan. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami nyembah Nuan Jesus. Oh Nuan Raja ari atas semua raja. Tuhan ari atas semua Tuhan. Jesus kami nyembah Nuan. Haleluya. Oh haleluya. Kami nyembah Nuan Tuhan. Kami ngeninggi ke nama Nuan. Oh haleluya lama syukur. Oh lama kuri lama syiki. Jesus kami nyembah Nuan. Oh kami ngeninggi ke Nuan. Jesus Nuan nadai tandingannya. Nuan nadai bandingannya. Nuan Maharaja kami. Raja ari atas segala raja. Tuhan ari atas segala Tuhan. Ia ti patut diketinggi, ia ti patut diagungkan ari atas semuanya. Jesus, Jesus, kami mulia, kami ngeninggi, kami ngemesai ke leka jaku Nuan. Indah udah tu lagi Tuhan leka jaku Nuan disebut. Oh leka jaku Nuan di di eh, padah sampai kami awak ke urapan baru terus datai ngagai Andy pasal Andy Tuhan. Lalu lebuh leka jaku Nuan disebut Tuhan, leka jaku nya bakal lunga ti bemata dua. Oh nya ti terus neguk ngupas penghidup tiap ikut bala peninga. Haleluya Tuhan terima kasih ke pemanah Nuan. Roh Kudus, Roh Kudus kami ngelalu ke Nuan. Nuan mah pengajar, Nuan siku aja ti menjadi ke pengajar, ti nemu semua peragam mati mensia. Roh Kudus, kami nyerah ke pagi tu ngagi iriang Nuan. Dalam nama Apai Anak, ngau Roh Kudus kami dah bersampi. Amen, amen. Ngau tu nyerah ngagai Pastor Andy, Pastor Andy ngemai kita leka jaku Tuhan pagi tu. Lalu awak ke Tuhan terus bekerja dengan penghidup ya. Lalu awak ku tai luar biasa. Ingat bala peninga, bala raban, bala tiap ikut bala kita dini dini alai kita sedia ke Bible kita leka ina inah utai ke pian kita tau ditulis semua leka jaku Tuhan laban leka jaku Tuhan nya manah ungkup tiap-tiap ikut kita ti bela mati kia lalu berpegai ba leka jaku Tuhan ti penuh ngau semaya. Lalu enggau tu nyerah ngagai uh, Pastor Andy uh, ngemai jaku Tuhan ngagai kitai pagi tu. Ngagai nuan Pastor Andy. Okey, terima kasih Pastor. Uh, salam, selamat pagi ngagai semua kitai. Uh, selamat betemu baru gempuru sembiang pagi tu. Ya, aku percaya Tuhan terus ngereja utai ti badas dalam pengidup kitai. Ya, pagi tu uh, aku deka uh, mai kitai aja berita manah aja ti uh, topik ti terbaik aku pagi tu aja uh, pasal rencana ke pemaik tang ukai nyadi ke bencana. Menjadi uh, Pagi tu uh, sebedau kitai uh, ngepun terus ke jaku Tuhan pagi tu aku mai kitai besampi dulu. Tuhan terima kasih apai besampi nyerah ke pagi tu mencari nuan kami percaya Tuhan Jesus nuan bisi perencanaan ti badas dalam pengidup kami ba ruang bilik kami Tuhan Jesus indah ba segi utai dikereja kami Tuhan. Rencana pemadas nuan Tuhan ianya mai pemaik mai pengidup tang ukai nyadika bencana ba pengidup kami. Dah nyerahka jaku nuan pagi tu sekali agi chari nuan, awakka nuan ti ngiring lalu enggau kami. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Pagi tu uh, baka ditemu kitai ba pengidup kitai orang Kristian aja bayak ke bedau nemu Tuhan mega sigi utai ditemu kitai aja uh, kitai ada ke dunya tu kitai sigi utai temu kitai lebuh kitai ada ke dunya tu aja kitai nemu Allah Taala nya bisi perencanaan dalam pengidup kitai Allah Taala nya udah bisi perambu dalam pengidup kitai iya bisi pelan dalam pengidup kitai dalam kitai ti uh, dalam kandung apai indai kitai mega dalam kitai ti ada ba ruang bilik kitai mega ke diatu semuanya ukai kebetulan tang Allah Taala udah ngeletak iya mega udah ngatur semua pelan ke pengidup kitai indah munyi ba Jeremiah 29 uh, ayat ti ke-11 nyebut laban aku nemu pelan aku ke kita pelan kena meri kita pemaik ukai kena ngemedis ke kita Pelan kena meri kita pengidup enggau pengadang ke jemah ila. Aku macha sekali agi aja ba Jeremiah 29 ayat ti ke-11, Laban aku nemu pelan aku ke kita, pelan ke kena meri kita pemaik ukai kena ngemediska kita, pelan kena meri kita pengidup enggau pengadang ke jemah ila. Nah, pagi tu, nama utai ti uh, nama rencana tauka pelan asal Tuhan dalam uh, ngagai kitai ti arap pia mega ngagai semua mensia ti di dunya tu. Nya munyi ke ba Jeremiah 29 ayat ti ke-11 nyebut tadi. Nya rencana tauka pelan asal Tuhan ba pengidup kitai nya seterubah iya, iya deka meri pemaik. Pemaik tu bejaku ke pasal pengelepas. Pengelepas tu nya ungkup kitai ke diatu. Pia mega ungkup semua kitai ti ke mensia ke diatu. Lalu kedua, pelan ti kedua ti diberi Tuhan dalam pengidup kitai nya nya meri pengidup enggau pengadang ke jemah ila. Nya, meri pengidup enggau pengadang jemah ila tu bejaku ke pasal pengidup ti meruan belama-lama iya. Aja bejaku ke pasal, okey, setiap iku kitai ti arap lebuh kitai nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan enggau Tuan dalam pengidup kitai, kitai pechaya lebuh kitai taluk, lebuh kitai setia sampai ke pengabis adan kitai, kitai namatka lumba kitai, kitai pechaya aja pengidup ti meruan belama iya udah ditangga dalam setiap iku kitai, udah ditangga ba ruang bilik kitai, udah ditangga ba dalam uh, uh, bala anak kitai mega kini, indah bala kaban belayan kitai mega kini. Nadai orang ti diseliahka, nadai uh, nadai pilih bangsa, tang semua orang ti datai lalu arap ngabis ke lumba sampai keadaan setia sampai mati munyi ke siti lagu nyebut ngagai kitai aja pengidup ti meruan belama iya. Dua pelan asal Allah Taala dalam kitai iya nya keterubah iya, iya nya pemaik, bejakuka pengelepas ti patut diterima kitai ke diatu, ungkup ke diatu. Lalu kedua, iya nya bejaku pasal pengidup. Pengidup enggau pengadang ke jemah ila. Iya nya bejaku pasal uh, pengidup ti meruan belama-lama iya. Nya ba John bab ti ketiga ayat 16 aku pechaya kitai nemu Ayat tu chukup iya famous amai ulih diapal kitai ba Sunday school mega kitai udah belajar diajar cikgu sekula minggu mega. Ba John bab ti ketiga ayat 16 mega nyebut, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Nah, ukai kitai ti dulu rinduka Tuhan. Tang Allah Taala ti dulu rinduka kitai. Nya kebuah pelan Allah Taala ulih pengerindu Iya, Iya dekaka kitai bisi pemaik. Iya dekaka kitai bisi pengidup ti meruan belama iya jemah ila. Nah, menyadi. Kekadang dalam dalam utai tu sigi utai ditemu kitai indah ba Jeremiah 29 ayat 11 tu nyebut tadi dalam pelan ti ti nyadi tu dalam pelan ti digaga Allah Taala tu utai tu enda enda ulih nyadi enti kitai enda nitihka rencana asal iya enti kitai enda nitihka jalai Allah Taala empu. Pelan tu enda deka nyadi. Tang pelan tu deka nyadi lebuh kitai nitihka rencana asal ti digaga Allah Taala. Jalai nitihka jalai ti udah ditangga Iya ngagai kitai. Nah, Allah Taala deka menggenapi nya pelan Iya tu, kedamaian Iya nya, pengidup tu nengah Anak Tunggal Iya, nya Jesus Kristus. Nadai jalai bukai, nadai chara muntang kitai datai kitai bulihka pemaik enggau pengadang tu enggau pengidup ke meruan tu. Iya semina nengah Jesus Kristus ti Anak Allah Taala. Nya meh jalai ti udah ditanggaka Tuhan, jalai kitai nerima pelan pemaik Allah Taala tu. Menyadi, utai ditemu kitai nang sigi amai dalam dalam kitai ti bejalai dalam pengarap kitai, enda pengarap kitai tu pengidup kitai Kristian tu enda nyalah dikesemaka baka kitai ti belumba. Ti sema ke baka kitai ti beperang. Taja pun kitai nadai beperang laban munsuh askal baka orang ti di di dalam keadaan ti diatu tang menyadi kitai tu mega dikesema ke baka kitai ti beperang dalam pengidup kitai Kristian. Reti nya sagi agi agi kitai ba dunya tu kitai arap kitai mega beperang. Kitai belaban, kitai betempuh enggau semua utai ti ba dunya tu. Enda milih ari segi nama-nama ti ditapi kitai. Nya utai ti tempuh kitai. Nah, mayuh utai ti deka ngambi pelan asal nya pemaik Allah Taala tu dalam pengidup kitai. Nah, pagi tu aku rindu mai kitai muka ba ba bup Penghulu bab ti bab 16 ayat 17 ngagai 21. Nya aku mai kitai meda ba siti merening refleksi ari siku pengidup pengidup siku orang ti dalam Bup Kudus. Baka ni ke jalai jalai pengidup iya lebuh iya ti betempuh lebuh ti belaban dalam utai beperang iya. Nah taja nang sigi amai dalam bup tu lagi bejaku pasal perang ti ngelaban orang orang Palestin tang tu ulih dibai kitai refleksi kitai ngagai pengidup kitai ke diatu. Aja baka ni ke kitai mega beperang belaban enggau kuasa-kuasa ti enda dipeda kitai, utai dunya ti ulih deka narit kitai. Aram kitai muka ba bab ba bup Penghulu bab 16 ayat 17 ngagai 21, nya aku mai kitai meda ba pengidup siku orang iya nya ba pengidup Samson. Ayat ti ke-17 nyebut, Samson Samson lalu madahka utai ti bendar ngagai iya, Buok aku nadai kala diguntin, ku iya madahka, aku udah diserahka ngagai Allah Taala nyadi nasil kenyau ari aku ada. Enti buok aku diguntin, pengering aku lenyau, lalu aku lemi baka orang ke bukai. Ayat ti ke-18, Lebuh Delilah nemu Samson udah madahka utai ti bendar ngagai iya, iya lalu mesanka bala raja orang Pilistin, ku iya, Datai kitu sekali da agi. Iya udah madahka utai ti bendar ngagai aku. Sida lalu datai mai duit. Ayat ti ke-19, Delilah lalu nimang Samson, ngasuh iya tiduk ba atas pah iya. Udah nya iya mesanka siku lelaki. Lelaki nya lalu ngerat tujuh iti gumpal buk Samson. Udah nya Delilah lalu belabuh merinsaka Samson laban pengering Samson nyau nadai agi. Ayat ke-20, Delilah lalu ngangau, Samson, orang Pilistin datai! Samson lalu dani, lalu ko Ko iya, pikir iya, Aku deka ngelepaska diri baka selama. Iya enda nemu Tuhan udah ninggalka iya. Ayat ke-21, Orang Pilistin nangkap iya, lalu ngeruk leka mata iya. Sida mai iya ngagai Gaza, nanchang iya ngena rantai temaga, lalu ngasuh iya bekereja ngindik gandum gudang dalam rumah jil. Nah, menyadi, sigi utai dipeda kitai ba bup Pengulu bab 16 ayat 17 ngagai 21 tu, pia mega Samson mega iya betempuh enggau mayuh macham utai ti utai ti ngelingi iya. Indah enti kitai macha bab ti sebedau nya, Samson tu siku orang ti dipilih Allah Taala. Reti nya ari mit kitai meda pengidup iya tu tadi udah diserahka apai indai iya ngagai Allah Taala nyadika nasil. Nama nama reti nasil tu ditu? Reti nasil ditu ba te ba utai ti terjemahan ti ditaja aku iya nya nazir tu reti kitai meda ba ayat dia iya nya orang ti udah dipilih, orang ti udah dibangkitka Allah Taala iya nya sebagai wira, sebagai hero iya nya penyelamat sebagai penyelamat ke bansa Israel. Iya nya ari lebuh orang bansa Israel tu tadi dalam. Perhambaan tauka penindasan. Nah kitai meda ari segi utai ti dikereja iya ditu tadi, kitai meda nama utai ti ulih diperatika kitai ditu. Nah ari asal kitai meda aja Tuhan udah muka jalai ke Samson. Tuhan udah muka nya pelan ti badas ke Samson. Aja iya iya udah bisi rencana asal dalam pengidup Samson. Indah nengah apai indai iya Allah Taala mega udah nunjuk ngagai apai indai iya awakka Samson tu diserah ngagai Allah Taala nyadika Nasir, nyadika nya nama pengari penyelamat nya bangsa Israel maya nya. Tang menyadi kitai meda dalam semua utai nya tadi lebuh ba ayat ti seterusnya menyadi ketegal pengering kitai nemu ba bab-bab ti sebedau nya lebuh kitai macha idah kitai nemu Samson tu siku orang ti kering. Iya siku orang ti pemesai ti kering idah mai bala nama askal mai bala orang ti beperang ngulu orang ti ngelaban orang Pilistin maya nya lebuh iya ti nama nya lebuh iya ti bejuangka orang bansa Israel maya nya. Indah enti kitai meda ba bup sebedau nya indah bepuluh-puluh ribu, beribu-ribu iku orang udah dibunuh iya. Nah, nyadi bab-bab sebedau nya mega kitai meda nya kebuah ngujungka orang Pilistin chemburu. Sida iya deka uh, munuh, sida deka ngelabuhka Samson tu. Sida naka ulih deka nama nya deka ngasuh Samson tu bunuh iya. Macam-macam cara dikena sida iya. Tang sagi agi uh, kitai meda dia sagi agi iya bepanggai ba Allah Taala, Allah Taala nya tetap meri iya pengering. Allah Taala nya tetap meri iya uh, meri iya nama nya pemenang ti bisi ba ba iya. Menyadi baka nya mega dalam pejalai pengidup kitai ti nyadi orang Kristian menyadi. Dalam pejalai kitai, dalam lumba kitai, dalam perang kitai munyi ka ku tadi iya nya pengidup kitai Kristian tu tadi enda nyalah baka ke beperang mega. Taja pun kitai nadai nadai mengalami perang baka Samson tu tadi tang kitai mega mengalami satu perang dalam pengidup rohani kitai. Aja kitai beperang enggau kuasa pemetang. Kitai beperang enggau dunya. Kitai beperang enggau pengingin isi kitai empu mega. Mayuh utai ti ulih narit kitai ti ngasuh kitai begumul dalam pengidup kitai. Da kitai mega benung belaban ba pengidup rohani kitai. Dalam pejalai kitai, kitai mega kitai mega mayuh betempuh enggau mayuh utai. Kitai mayuh betempuh enggau utai ti deka narit kitai sereta utai ti deka ngenyauhka kitai ari pelan asal, pelan pemaik Allah Taala lalu pelan pengidup ti meruan belama iya. Bejaku pasal pengadang ke jemah ila, pengidup ti meruan belama iya. Mayuh chara kuasa pemetang deka ngasuh kitai awakka kitai enda enda datai ba pelan asal Allah Taala nya. Tang pagi tu menyadi, indah ba maya pandemik tu mega kitai meda mayuh utai enti kitai meda ba ba cherita-cherita enti kitai begulai mayuh enggau orang ti nemu Tuhan kitai macha ti nya kitai meda mayuh utai ti nyadi kumbang maya pandemik tu mayuh utai ti nyadi utai ti ngasuh uhh ngasuh kitai jauh ari Tuhan mega maya pandemik tu bisi dua iti utai ti nyadi sama ada kitai semak ngagai Tuhan terus semak ngagai Tuhan ataupun sama ada kitai majak jauh sejauh uhh ari Tuhan. Nah nyangka Nyangka kesibukan kitai kini ti ngasuh kitai jauh ari Tuhan. Nyangka pengawa kitai mega kini, ari pelayanan kitai mega kini, utai bukai mega kini ti ngasuh kitai nadai masa ke Tuhan. Utai ti ngenakutka kitai kini, utai ti dinga kitai kini, munyi ke pastor kitai madah tadi, enti kitai ninga suara-suara ba dunya tu, nyangka utai bisi suara ba dunya tu nya ti ngasuh kitai takut. Suara dunya nya ngachuk semua runding kitai, nya ngasuh runding kitai charut. ngasuh kitai tusah ati, ngasuh kitai tetekan. Utai tu nekanka kitai. Semua utai tu ulih ngasuh kitai lenyau fokus ari Tuhan, ari pelan asal Allah Taala nya menyadi. Lalu pagi tu mega menyadi nitihka pansik dua iti keadaan kitai, dua iti keadaan orang Kristian ulih ninggalka Tuhan. Satu, iya nya sama ada sida dalam pemerinsa tauka penusah. Lebuh sida nempuh utai pemerinsa tauka penusah, nama kebuah? Lebuh sida iya enda liat ati tauka giga jalai muntang. Kedua, dalam penyenang. Nama kebuah dalam penyenang mega bisi kekadang orang Kristian kitai ti arap tu mega ulih jauh ari Tuhan. Nama kebuah? Kitai leka. Kitai udah selesa enggau utai ti udah ti bisi kitai. Kitai nyau sikap kitai ti suba amai-amai deka datai ngagai Tuhan, rinduka Tuhan. Diatu kitai nyau sambil lewa. Eh, Hari minggu sehari tu bah. Jadi baka ke kelalu kekadang kitai mega kelalu selesa ngujungka enda ingatka Tuhan. Nya menyadi utai ti ulih nekul kitai. Dua iti ti nitihka pansik aja utai ti ulih ngasuh kitai jauh ari Tuhan. Tang pagi tu menyadi baka nya mega utai ditempuh kitai dalam pengidup kitai. Tang dalam pe semua nya pemaik Allah Taala mengkang enggau kitai lebuh kitai bepanggai ba pengidup iya. Baka nya mega pengidup Samson tadi. Iya labuh ketegal tai nama nya kebuah nama kebuah pengelemi iya empu. Ketegal iya ti leka lagi kitai meda nama kebuah iya. Pagi tu menjadi tiga iti poin uhh tiga iti poin ti uhh dibai aku dikena aku nyadika peransang enggau dorongan ngagai kitai dalam kitai ti belaban dalam kitai ti betempuh dalam pengidup kitai orang Kristian dalam lumba kitai awak kitai terus bepegai nama utai ti patut dikereja kitai aja dalam apa pun situasi dalam nama-nama utai ditempuh kitai menyadi dalam kitai ti belumba sampai ke adan. Aja keterubah iya awak ke kitai enda sekali-kali ninggal ke Tuhan. Tadi kitai udah meda ba bup Pengulu bab 16 ayat 17 ngagai 21, kitai udah meda baka ni ka pengidup Samson. Samson ditu. Keterubah kitai meda Samson iya chukup amai semak enggau Tuhan. Iya chukup amai-amai bepanggai ba Tuhan. Semua pengawa dikereja iya, semua utai ti digaga iya dia tadi iya nya nitihka pelan asal Allah Taala. Iya rindu bekaul enggau Tuhan. Iya semua pemutus, semua utai ti dikereja iya tadi iya nya iya nanya Allah Taala. Tang lebuh Samson udah muka diri ngagai Delilah munyi ti dibacha kitai nya tadi, Delilah tu rindang enggau iya lalu belabuh rindang enggau enggau Delilah. Kaul iya enggau Tuhan majak bekurang. Kaul iya Nyu nadai agi ari ari seari masa iya ke Tuhan. Iya mega belabuh mimit mimit ninggal ke Tuhan. Menyadi nama utai ti dikumbai dilelah ditu? Aku deka describe ke kitai, mendefinisi ke kitai nama utai ti dikumbai dilelah ditu. Ena ba pekontek kitai diatu, kitai orang ti arap diatu, kitai Kristian diatu, nya dilelah tu nya tau disema kitai baka dunya tauka munsuh tauka kuasa pemetang ti deka narit kitai sereta ngelimpangka kitai ari Allah Taala. Nyadi lelah tu baka disema utai ti deka ngasuh kitai lari jauh ngambika kitai enda bulih nya pelan asal pemaik Allah Taala nya dalam pengidup kitai nya ti ngasuh kitai ninggalka Allah Taala. Kitai meda lebuh Samson udah muka diri ngagai Delilah. Indah lebuh iya udah muka ngagai pengelemi iya udah ditemu. Indah lebuh iya muka diri runding iya ngagai Delilah. Lebuh iya muka diri bekaul enggau enggau dunya nya Delilah. Nya pengelemi iya ditemu. Setiap utai iya ditemu magang. Iya nyu belabuh muka diri empu, belabuh muka diri empu. Kitai ulih meda utai ti nyadi. Indah ba ayat ke 19 ngagai 21 kitai ulih meda utai ti nyadi munyi ke dibacha kitai tadi. Aku macha kitai ba lelaki nya lalu ngerat tujuh iti gumpal buk Samson. Udah nya, Delilah lalu belabuh merinsaka Samson. Laban pengering Samson nyau nadai agi, orang Pilistin nangkap iya lalu ngeruk leka mata iya. Sida mai iya ngagai Gaza, nanchang iya ngena rantai temaga, lalu ngasuh iya bekereja ngindik gandum ba gudang dalam rumah jil nya. Nah, nama utai ti perati kitai ditu? Nama utai ti dipelajar kitai ba ayat tu? Nyadi, lebuh ke baka nya mega kitai, pengidup kitai. Lebuh kitai muka pengidup kitai ngagai dunya, dia dunya deka ngasuh kitai rindang. Pia mega, lebuh kitai muka pengidup kitai ngagai dunya, dia kuasa pementang deka ngambi ulih. Enda nyalah baka pengidup Samson tadi. Lebuh kitai muka runding kitai ngagai dunya, dia runding kitai deka diikat sereta dikuasa ulih penemu ti ari dunya. Semua input ti enda manah ti ari dunya ti nyarutka runding kitai. Menyadi, nya meh utai ti nyadi dalam kitai. Nama utai ti perati kitai ditu? Iya nya ari pengidup Samson tu tadi. Satu, lebuh Samson ninggalka Tuhan, milih nengah jalai iya empu, iya belabuh gagal. Iya nadai agi pengering. Nah, kebendar enti ba Sunday School uhh kitai belajar pasal tu iya nya Samson nya orang cikgu kitai bisi madahka kitai bercerita ngagai kitai eh pengering Samson tu nya ari buk iya. Kebendar ukai menyadi. Kebendar enti kitai macha ba ba tu kitai pun ka amai-amai ba tu Kebendar iya, Samson ukai lenyau pengering iya ketegal buk iya dikerat. Iya nya pengering iya nya ditanda semina dikelai ari buk iya nya semaya perjanjian Allah Taala enggau apai enggau enggau indai iya lebuh Samson tu nandaka Allah Taala nya amai-amai meri pengering. Nya semina simbol tang kebendar iya menyadi pengering Samson tu lenyau lebuh Allah Taala nya nadai enggau iya. Lebuh iya ninggalka Allah Taala, dia iya nya pengelemi iya ditemu. Dia pengering iya nadai agi. Tang ketegal iya ninggalka Tuhan laban pengering ukai datai ari buk iya nya menyadi pengering nya datai ari Allah Taala, kitai nemu dia mega seagi-agi. Iya semak enggau Allah Taala, bepanggai ba Allah Taala, berening ba Allah Taala, berindik ba Allah Taala, Tuhan seruan nyaup iya. Seagi-agi iya nitihka jalai pelan ti digaga Tuhan ngagai iya, pelan ti dikena iya nyelamatka bansa Israel maya mai keselamatan ngagai bansa Israel maya nya. Seagi-agi nya Tuhan bisi enggau iya. Seagi-agi nya pengering Tuhan bisi enggau iya. Pia mega Tuhan, tang lebuh iya ninggalka Tuhan, jauh ari Tuhan, iya enda ingatka Tuhan. Dia iya ngasaika nadai saup ari Tuhan. Sebenar iya, Tuhan bisi dia belama enggau iya. Tang lebuh iya muka diri empu ngagai Delilah, lebuh iya muka pengidup iya ngagai dunya, iya belabuh ngasaika Tuhan nadai enggau iya dia. Sebenar menyadi baka nya mega pengidup kitai. Lebuh kitai muka pengidup kitai ngagai ngagai dunya, Kekadang kitai nyu jauh-jauh kitai ngasaika, Oh Tuhan nama ninggalka aku. Bendar iya Tuhan bisi dia. Tang kitai ti nadai ngasaika iya bisi enggau kitai laban nama kebuah kitai udah jauh sejauh ari Allah Taala. Nah, nama utai ti patut dikereja kitai menyadi? Belajar ari pengidup Samson tu menyadi. Nama utai ti patut dikereja kitai? Nya ba ba Injil John Bab ti ke-15 ayat 4 ngagai 5 nyebut, aku macha ke kitai, Meruan dalam aku, lalu aku deka meruan dalam kita. Dan enda ulih bebuah ngatika diri enti iya enda meruan begempung enggau pun. Aku tu pun anggul. Kita nya dan. Orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat. Laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Nah, aku macha baru ba Injil John bab 15 ayat 4 ngagai 5 um, nyebut, Meruan dalam aku, lalu aku deka meruan dalam kita. Dan enda ulih bebuah ngati kediri enti iya enda meruan begempung enggau pun. Aku tu pun anggul, kita nya dan. Orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida deka bebuah lebat, laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Enti kitai meda ba Injil John bab ti ke-15 tu, dua iti utai ti direkan Tuhan diatu, iya nya kesatu, iya nya meruan dalam aku. Bisi tujuh kali nyebut pasal meruan dalam aku, meruan dalam aku. Lalu kedua, lalu kedua, utai ti dekanka ba Injil John bab ke-15 iya mega iya nya bebuah lebat. Bisi tujuh kali mega Tuhan nekanka utai nya. Tang pagi tu menyadi, menyadi aku enda nekan ba pasal bebuah, tang aku nekan ba meruan dalam aku. Menyadi, nama reti jaku meruan dalam aku? Nah, jaku ti meruan dalam aku kitai ulih uh, mendescribe iya nyadi ke bejantil, bejantil enggau Tuhan, bejantil enggau aku ke bekaul sereta diau dalam iya. Reti nya kitai-kitai tu nya bekaul enggau Tuhan, bejantil enggau Tuhan. Tuhan uh, uh, kitai meda nama juluk ati Tuhan ba pengidup kitai menyadi. Juluk ati Tuhan nya iya rindu ke nembiak iya. Iya rindu ke kitai tu bekaul enggau Iya, bejantil enggau Iya, meruan di dalam Iya. Lebuh kitai bejantil enggau Iya, dalam lebuh kitai meruan dalam Iya, lebuh kitai belumba dalam perang ti ditempuh kitai, pengidup kitai dalam keranian tu, kitai ti nanggaka pemaik, pelan pemaik nya. Menyadi, Tuhan bejaku, lebuh kitai di dalam Iya, bejantil dalam Iya, baru kitai ulih bengereja semua utai. Laban semina lebuh kitai bejantil, lebuh kitai bisi kaul enggau Jesus, kitai ulih ngereja semua utai. Nah, perang tu ti ditemu kitai, kitai enda ulih menyadi. Ti kitai ngena pengering kitai empu, ti kitai ngena penemu kitai empu, ti kitai ngena pemintar kitai empu, enda ulih menyadi. Enda tan kitai belamba, eh, belanda, enda tan kitai belumba, enda tan kitai beperang ngelaban kuasa pemetang, ngelaban utai ti dunya tu ti deka narit kitai. Tang kitai ulih beretan semina di dalam Tuhan Jesus. Lebuh kitai bekaul enggau Iya, lebuh kitai bejantil enggau Iya, nah, menyadi tu juluk ati Tuhan ba pengidup kitai. Taja pun dalam semua utai, awakka kitai enda ninggalka Tuhan. Tang awakka kitai terus semak ngagai Tuhan. Laban jaku Tuhan madah, Iya rindu ke nembiak iya datai semak ngagai iya, lalu lebuh kitai datai semak ngagai iya, iya mega semak enggau kitai. Nah, lebuh kitai besampi enggau iya, lebuh kitai uh, bepanggai enggau iya, bekaul enggau iya, bejaku enggau iya, setiap hari kitai ngasaika pengering ari Tuhan dikena kitai nempuh pejalai-pejalai lumba kitai awakka kitai terus datai ngagai adan. Iya nya nangga ke satu, iya nya tadi iya nya pemaik ke pengidup kitai ke diatu. Lalu kedua, iya nya pengadang ke jemah ila, iya nya pengidup ti meruan belama iya. Lebuh kitai datai nguadan, ngabiska lumba kitai, ngabiska perang kitai, kitai nemu iya nya upah Tuhan iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya enggau mengkota kehidupan bisi enggau kitai. Menyadi dalam apa pun utai ti tempuh kitai. Utai ti dihadapi kitai dalam perang tauka lumba kitai menyadi satu, aku ngulang iya baru, awak kitai enda ninggalka Tuhan. Terus datai semak enggau Tuhan laban Iya di dalam Iya kitai ulih ngereja semua utai. Laban dalam Iya mega kitai ulih ngelepaska diri. Indah lalu ba satu John, Injil satu John bab ti ketiga ayat 24 nyebut, Semua orang ke ngasika pesan Iya, meruan dalam Iya, lalu Iya meruan dalam sida, lalu kitai nemu Iya meruan dalam kitai ulih Roh Kudus ke udah diberi Iya ngagai kitai. Nah, lebuh kitai meruan dalam Iya, Iya mega deka meruan di dalam kitai. Baka ni kitai nemu Tuhan nya meruan di dalam kitai? Enda, enda ke kitai tu tadi ba ke pengidup kitai ti diarap, Roh Allah Taala nya diberi ngagai kitai. Nah, nya ti ngelai, nya ti ulih ngasaika Tuhan nya bisi dalam pengidup kitai. Nya ti ulih ngadangka kitai Tuhan nya bisi enggau kitai dalam setiap saat apa pun, dalam setiap utai situasi ditempuh kitai. Bayak kitai lemi, bayak kitai labuh, bayak kitai teterap, Tuhan nya mengkang bisi enggau kitai. Tang lebuh kitai ngasaika ngasika pesan tauka meruan dalam iya, Jesus mega meruan dalam kitai. Nyadi nya utai ti deka Tuhan, awak kitai terus bejantil. Nya nadai chara bukai kitai terus belanda. Awak kitai terus steady belanda sampai keadaan ija semina bejantil enggau Tuhan. Anang ninggalka Tuhan, semak ngagai Tuhan. Nyadi dalam semua utai ti ditempuh kitai nya adalah satu proses. Nang sigi mal ditempuh kitai mayuh macham. Nyangka utai ditempuh aku enda sama enggau utai ditempuh kita. Nyangka utai ditempuh aku nya kita mayuh agi nempuh utai ti lebih agi dalam pengarap kita. Tang sigi utai menyadi utai ditemu kitai aja lebuh kitai nempuh utai tu proses tu iya deka mendisiplinka kitai iya deka meri kitai pengering iya deka ngasuh kitai agi ransing agi aja belanda nitih nangga ka pengidup pemaik pelan pemaik Allah Taala aja pengidup ti meruan bala maya ditangga ke ngagai kitai nuan enggau aku pia mega ngagai bala anak kitai ngagai peturun kitai lebuh kitai mega madah ke pemendar iya ngagai sida. Lalu kedua menyadi puin ti kedua aja lalu kedua teladan ti kedua ti dibai aku ngagai kitai dalam apa pun situasi dalam nama ti ditempuh kitai menyadi awak ke kitai tetap nganti dalam penuh pengarap tauka pengadang ya nganti jenuh diau jenuh ba tang enda mega kitai enda ngereja utai tang bejaku ke pasal diau jenuh tu jangka kitai mega merening kitai refleksi pengidup kitai nya kitai merening pengidup kitai nama utai ti ngasuh kitai labuh nama ti ngasuh kitai gagal nama ti ngasuh kitai jauh ari Tuhan tang nyadi lebuh kitai merening pengidup kitai tu kitai nyerah sepenuhnya ngagai Tuhan kitai pechaya Tuhan nya deka enda ngelebuka kitai. Lebuh Samson kena tangkap, iya diikat dalam rumah jil. Kitai ulih bepikir, mungkin ba saat tu, indah ba lebuh iya udah dikena tangkap tadi utai ti nyadi lebuh Tuhan iya ninggalka Tuhan tadi, iya ditangkap, indah mata iya mega dikebuk sida. Iya, ina buk iya udah dikerat mega. Kitai ulih bepikir mungkin ba saat nya, ba saat tu mega iya belabuh belematika pengidup diri. Iya belabuh belajar beserah sepenuh ngagai Tuhan. Mungkin sebedau nya laban rindang, laban nama nya, laban utai ti utai ti ngemai iya jauh rindang enggau utai ti kesenangan, rindang enggau utai enggau delelah tu tadi. Dia iya tadi nya sampai sambil iya nyu lupa ke Tuhan tu tadi. Tai iya nyu nadai beserah ke nadai beserah ke pengidup iya sepenuh ngagai Tuhan. Nadai belemati ke Tuhan. Tang menjadi dalam utai ti tempuh iya diatu lebuh iya dijil, lebuh iya nadai utai agi nyu pulai ngagai kusung pengidup nya tadi iya belajar beserah ngagai Tuhan. Baru iya ingat ke Tuhan baru. Baru iya ngasai ke Tuhan. Oh Tuhan iya refleksi pengidup iya empu. Nah, nyadi aku mai kitai limpang mimit uh, meda ba pengidup uh, uh, ba bup uh, kitai meda muka ba bup Habakuk bab 2 ayat 2 ngagai 4 aja uh, limpang mimit ngagai kitai nya uh, nama kebuah situasi Nabi Habakuk tu mega hampir iya serupa taja pun jalai pengidup uh, jalai utai ditempuh iya enda uh, bisi uh, lain mimit tang sigi utai ditempuh Nabi Habakuk ditu mega iya aja dalam utai ti nyadi ngelinggi iya dalam ketidakadilan mega utai ti nyadi penyarut ti nyadi orang ti uh, iya mega betempuh enggau orang ti deka nyerang iya orang ti deka munuh iya tang dalam sigi utai utai ti dikereja uh, Nabi utai ti ulih dipelajar kita ari Nabi Habakuk tu ditu iya nya bab bab 2 ayat 2 ngagai 4 aja siti utai dikereja iya nya iya mega betanya iya belajar betanya ngagai Tuhan. Dalam dalam utai ti nyadi ba iya. Iya belajar tanya ngagai Tuhan. Ku iya, Nama utai ti patut dikereja aku Tuhan? Ba bup Habakuk bab dua ayat dua ngagai empat, kitai meda dia baka ni ke Tuhan nyaut iya. Aku macha kitai bab dua ayat dua ngagai empat, Ku Tuhan nyaut aku, Tuliska enggau terang ba batu tulis utai dipadahka aku ngagai nuan, ngambika utai nya nyamai dibacha. Tuliska utai nya, laban utai nya apin dikamatka diatu, tang maya deka datai enda lama da agi. Alai utai dipadahka aku ngagai nuan deka dikamatka. Utai nya baka kelubah nyadi, tang anti aja utai nya, iya tetap deka nyadi, lalu iya enda masau jam. Tu pesan nya, orang ke jai enda ulih idup, tang orang ke lurus deka idup ngena pengarap sida. Nyadi, nama reti leka jaku tu? Nama reti ba ba reti jaku ba bup Habakuk bab dua ngagai 24 tu? Aja lebuh reti dia dia lebuh Habakuk iya ngambi keputusan aja iya diau jenuh iya nanya Tuhan nama utai dikereja iya. Nama reti dia? Aja ba ditu kitai meda Tuhan meri jaku lebuh Habakuk tu betanya ngagai Tuhan nama utai ti patut dikereja iya dia Tuhan nyaut iya. Dia Tuhan kitai meda dia Tuhan meri jaku ti ngangkatka iman Nabi Habakuk dia. Utai ti ngangkatka nama nya ulih ngangkat nyungkakka pengarap iya baru. Iya nya iya ngena jaku ti meri keselesaan ti penuh enggau damai ngagai Habakuk. Sigi utai ti disebut dijanji Tuhan dia dikingatka Tuhan ngingatka semaya iya ngagai Habakuk. Semaya Tuhan, perjanjian Tuhan ti enda ngelebuka pengidup iya ti ngangkatka iya. Satu, Tuhan ngingatka janji semaya iya ngagai Nabi Habakuk. Kedua, iya meri jaku ti penuh enggau pengadang ngagai Habakuk. Lebuh Habakuk tu tadi, Nabi Habakuk tu tadi tanya ngagai Tuhan, nama ti patut dikereja iya dalam utai ti ditempuh iya, dalam utai situasi ti ditempuh iya dia. Bejaku ke pasal ti kitai meda ba dia ba ayat ti ti nya nya dia kitai meda nama nama utai ti bejaku ke pasal hari Tuhan ti deka datai iya nya bejaku ke pasal nama reti maya tauka hari Tuhan tu iya nya tu bejaku ke pasal penghakiman ti deka datai. Nah sigi pengadang utai ti dipadah ke Tuhan diasuh Tuhan Allah Taala aja ditulis Habakuk nyadika dia nya pejanji nyadika semaya iya ngagai Habakuk aja ti ngeringka iya jaku ba ayat ti keempat aja orang ke jai enda ulih idup aja bejaku ke pasal orang ke nadai nemu Tuhan orang ti ngereja utai ti enda lurus orang ti ngenggaika Tuhan orang ti bejai orang bukai, orang ti munuh orang bukai. Reti nya dia bejaku ke pasal ke semaya ti dikamat ti ngeringka Nabi Habakuk dia nya jaku Tuhan dia ngamat semaya aja orang ke jai enda ulih idup tang orang ke lurus deka idup ngena pengarap sida iya. Nah, lebuh kitai bedaja ngagai Tuhan dalam pengelemi kitai dalam pengelabuh kitai tadi, nah sigi utai dipeda kitai nya dia semaya Tuhan Iya deka bejaku nengah kitai. Iya deka ngamatka semaya Iya. Semaya Iya nya deka di nama nya di review iya baru dalam pengidup kitai. Lebuh kitai semaya Tuhan nya diberi ngagai kitai, ngingatka kitai baru, oh ya amai kitai bulih pengering, kitai bulih pengadang, pengering baru, pengidup angkat baru semengat kitai, semangat kitai dalam Tuhan. Baka nya mega menyadi ba dalam utai ti tempuh kitai awakka kitai belajar belematika pengidup diri. Iya nya bejaku ke pasal kitai refleksi pengidup kitai empu. Kitai refleksi pengidup diri nengah awak nengah pengidup Samson enggau Nabi Habakuk tu ngajar kitai awak kitai mega belajar beserah baru ngagai Tuhan. Awak kitai repli nama nya refleksi pengidup kitai empu dalam semua utai awakka kitai ngajar kitai nganti diau jenuh nganti dalam penuh enggau pengarap tauka pengadang dalam pengelemi kitai dalam utai ditempuh kitai. Nah, kitai belajar beserah ngagai Tuhan. Awak kitai belajar betanya ngagai Tuhan mega menyadi utai ti belajar kitai. Ta, Tuhan, nama utai ti patut dikereja aku saat tu? Tang ukai nanya Tuhan, nama utai tu nyadi ba aku? Lalu mega nama enda nyadi ba orang bukai? Lalu ukai besalah Tuhan. Dalam pengelemi kitai, dalam pengelabuh kitai, awak kitai belajar beterima kasih ngagai Tuhan. Laban utai nya deka ngangkatka kitai, nya deka ngeringka kitai. Nah, menyadi seterusnya, iya endang amai bejaku ke pasal nganti amat tusah nempuh iya. Mayuh proses ti dilalui kitai nguna iman, nguna kecekalan. Mayuh utai ti tempat ditaja nyangka betaun, nyangka bebulan, nyangka ratus taun tang semaya janji Tuhan nya tetap enggau kitai. Janji semaya Tuhan nya endang tetap dikamatka kitai. Kitai meda ba Masmur 23 ayat ngagai. ayat satu ngagai enam iya nya meri kitai pengharapan ngagai orang ti setia nganti enggau penuh pengarap lebuh sida iya kena tekan. Aku macha ke kitai Masmur 23 ayat satu ngagai enam, Tuhan pengibun aku, aku nadai suntuk utai. Iya ngasuh aku belelak ba padang rumput ti galak, lalu nguluka aku ngagai ai ti tenang. Iya ngasuh aku kering baru. Iya ngiring aku nengah jalai ti ngena ketegal nama Iya. Taja pen aku bejalai nengah darung kelemayang pelemati, aku enda takut, laban Nuan bisi enggau aku. Pemalu enggau tungkat Nuan ngasuh aku likun. Nuan nyediaka pengerami makai besai ke aku di mua munsuh aku. Nuan nata pala aku ngena minyak, lalu ngisi jalung aku penuh. Aku nemu pemanah enggau pengerindu Nuan deka meruan enggau aku sepanjai umur aku, lalu aku deka diau dalam rumah Tuhan belama-lama iya. Menyadi, Tu meh semaya Tuhan, tu meh jaku kedamaian ti diklaim kitai ba Masmur 23 ayat satu ngagai enam. Dalam lumba ti tempuh kitai, dalam lumba pengarap ti tempuh kitai, dalam utai ti di saat kitai nadai nadai daya, kitai ngasaika ke pengelepas nya lenyau dalam pengidup kitai. Kitai ngasaika utai nya semua utai lenyau ba pengidup kitai, kitai enda ulih angkat tang menyadi Semaya Tuhan nya iya deka dikamatka. Iya deka seruan enggau kitai. Iya deka seruan ngibun kitai dalam pejalai tauka lumba pengarap kitai menyadi Tuhan Jesus mengkang ngiring kitai. Kitai pechaya, taja kitai enda meda Iya, tang munyi ke aku tadi, baka ni kitai nemu Iya ngiring kitai, Iya terus enggau kitai lebuh Roh Allah Taala nya bisi di dalam kitai ti arap. Nya ti menjamin, nya ti ngasuh kitai ngasaika Tuhan nya bisi enggau kitai. Taja pun kitai enda meda iya. Nah, tang sigi utai ditemu kitai iya nya Roh Kudus nya deka betelai dalam pengidup kitai. Nyadi ke sina, oh Tuhan nya bisi enggau aku. Lalu kitai ngasaika pengangkat Tuhan nya bisi enggau kitai. Menyadi Tuhan mengkang ngingatka sempekat pemaik iya belama iya ngagai kitai menyadi. Pia mega ngagai kitai ti bepanggai ba iya. Nya meh pengadang menyadi dalam utai tempuh kitai dalam utai ti di ti di tapi kitai dalam lumba kitai ti beperang dalam kitai ti beperang ngulihka nama nya perais ngulihka upah ngulihka pelan pemaik enggau pengidup pengadang ke jemah ila pengidup ti meruan nya menjadi taja pun kuasa pemetang dunya enda mayuh utai ari segi utai bukai deka narit kitai awak kitai enda enda tulihka pengidup enda datai ba pelan asal Allah Taala nya tang kitai nemu Sagi agi kitai berindik ba Tuhan, sagi agi kitai nyingkang dalam singkang Tuhan, sagi agi kitai sama perau enggau Tuhan Jesus, kitai nemu Iya bisi enggau kitai. Kitai taja pun kitai lebuh labuh, kitai nemu Iya deka ngangkatka kitai. Lalu ketiga menyadi, tiga ke peransang ketiga ti deka dibai aku pagi tu aja ngagai kitai, aja dalam apa pun situasi, kitai patut pulai baru ngagai Tuhan. Nah kitai meda ba Ba bup Pengulu ayat 16 ngagai 28 ngagai 30, aku macha kitai. Udah nya Samson besampi, ku iya, Tuhan Allah Taala, kingatka aku. Aku besampi minta Nuan meri aku pengering sekali tu agi. Ngambika aku ulih malas orang Pilistin ti udah ngeruk dua igi leka mata aku. Samson lalu megai dua iti tiang ti besai ti nungkat rumah nya. Iya ngengkahka jari sepiak ba tiang siti, lalu jari sepiak ba tiang siti. Iya lalu ngejukka tiang dua iti nya sereta manjung, Awakka aku mati enggau orang Pilistin tu! Iya ngejukka tiang nya enggau pengabis pengering iya. Rumah nya lalu runtuh, ninggang raja kelima iku nya enggau semua orang bukai. Samson munuh mayuh orang agi orang ba pemati iya empu ari lebuh iya ti agi idup. Nah, menyadi nama utai diperatika kitai ditu? Dalam pengelemi, dalam pengelabuh iya tadi, kitai nemu Samson nya iya mandangka sidi jalai ngagai kitai. Dalam pengelemi kitai menyadi, awakka kitai dalam pulai baru ngagai Tuhan. Awak kitai enda ninggalka Tuhan. Dalam pengelemi kitai, dalam pengelabuh kitai, awakka kitai enda ninggal ke Tuhan. Awak ke kitai pulai baru ngagai Tuhan. Laban nama kebuah iya nyadi? Kitai meda dalam situasi apa pun tadi, kitai meda pengidup Samson tu. Iya pulai ngagai Tuhan. Taja pun nama utai dikereja iya, nama utai ti dikenggai ke Tuhan, uh, utai ti dikereja iya ti uh, ngenelihka ati Tuhan, tang iya tetap ngensurukka diri. Iya tetap beserahka diri pulai baru ngagai Tuhan. Ba ayat 28, kitai meda iya besampi. Bejaku pasal besampi ba ayat 28 tu, iya pulai baru minta pengering ari Tuhan. Iya ngangauka Tuhan, iya ngingatka Allah Taala baru, iya ngingatka Tuhan maya nya. Lebuh iya ngingatka Tuhan, menyadi kitai meda sekali da agi pengering Tuhan nya enggau iya diberi ka iya. Lebuh iya besampi ngagai Tuhan minta pengering ari Tuhan, pengering Tuhan nya diberi ngagai iya baru. Reti nya Allah Taala enggau iya pia. Nah lebuh kitai meda tadi kombinasi dia lebuh iya ninggalka Tuhan iya nya pengering iya Allah Taala nya nadai enggau iya. Nama kebuah? Tang taja munyi ku aku tadi Allah Taala tetap enggau iya dia tang iya ti nadai ngasaika Allah Taala enggau iya laban kaul iya udah renggang enggau Tuhan maya. Tang lebuh iya pulai baru ngagai Tuhan besampi ngangauka Tuhan baru dia pengering Tuhan Allah Taala iya ngasaika Tuhan nya bisi enggau iya. Kunchi dia pulai baru ngagai Tuhan. Nah menyadi baka nya mega pengidup kitai. Lebuh kitai dalam utai ti pengelabuh kitai tadi awakka kitai terus pulai baru ngagai Tuhan. Anang laba lama kitai nganti tang jampat-jampat kitai pulai ngagai Tuhan laban pengering nya semina datai ba Tuhan ari Tuhan siku aja dalam pengidup kitai. Kitai enda ulih berumba ngapat keadaan kitai tu ngapuska lumba kitai tu ngagai adan enti Tuhan nya pengering tauka penyaup ari Tuhan nya nadai. Lalu menyadi baka nya mega ba Injil John bab sebelah ayat 17 kitai meda aku mai kitai meda ba pengidup kitai nemu cherita ti chukup iya pengawa ajih ti chukup iya besai amai dikereja Tuhan ditu nya pengawa semaya janji Tuhan nya enda kala terlambat pia mega enda kala enda digaga iya nya kitai meda ba Injil John ayat 11 ngagai 17 kitai ulih meda janji semaya Tuhan ti tau dikarapka ti udah dipandang ke mega nengah pengidup Lazarus aku enda macha ke kitai Abis ayat tu tang aku sigi utai di deka dipadah aku ba ayat 17 aja. Lebuh Jesus datai, iya nemu Lazarus udah empat hari udah dikuburka. Nah, enti dipeda chara kitai mensia, secara logik dipeda secara mata kasar kitai mensia, adalah mustahil untuk Lazarus idup laban udah empat hari udah dikuburka. Pia mega enti kitai udah ngubur ke kitai ngajung orang ngagai ngagai pendam enti kitai empat hari udah nadai agi kadang enda tinggal ai aja kini tulang ke aja ke kini tang ba Tuhan nadai mustahil nyadi. Ba Tuhan Jesus nadai mustahil. Nya semaya iya enda kala tak pernah terlambat. Nah, di saat kitai datai ngagai iya, di saat kitai uh, uh, ngangauka Tuhan Jesus nya, kitai percaya dia iya Semaya iya, iya deka datai. Pengering iya diberi ngagai kitai. Nadai kala terlambat. Taja pun setaun munyi ke aku tadi, dua taun, 20 taun kini, 200 taun kini kitai nganti. Tang semaya Tuhan nya tetap digenapi iya. Nah, baka nya mega rencangan penyelamatan, pelan keselamatan Allah Taala nya asal dalam pengidup kitai. Iya nya iya tetap menggenapi perjanjian iya, tetap menggenapi pelan asal nya awakka kitai ke diatu ti nerima iya bisi bulih pengidup ti Pemaik nya bejaku ke pasal pengelepas ke kitai diatu. Pia mega pengadang ti ke jemah ila bejaku ke pasal nya pengidup ti meruan nya deka nyadi ngagai kitai ti tetap betuai ti kitai setia sampai akhir kitai nya belumba ba pengarap kitai. Nah menyadi pia mega utai ti dipelajar kitai ba dia mega ba Injil John 11 17 nya tadi kitai meda dia pertolongan tauka saup Tuhan enda kala terlambat. Walaupun kitai nganti munyi ke ku tadi lima taun munyi ku tadi tang Tuhan nya tetap ya kerja kitai iya nya arap iya nya pulai baru ngagai ngangau ke bepanggai ba iya bejantil enggau iya iya nya arap ke Jesus nya pengangkat enggau pengidup. Nya reti nya bejaku pasal nadai jalai bukai menyadi iya nya Jalai pengidup iya nya semina nengah Jesus Kristus siku aja, iya nya ti Anak Allah Taala. Nadai jalai muntang, nadai jalai bukai dikena kitai nanggaka pengidup ti meruan, iya nya semina nengah Jesus Kristus aja. Awak kitai terus bejantil enggau Iya. Baka nya mega dalam pengelemi kitai, dalam kekurangan kitai, kitai enda tau enda pulai baru ngagai Tuhan. Jesus laban Tuhan nya Tuhan ti penuh enggau pengasih menyadi. Iya kasih sereta rinduka kitai. Nya utai ditemu kitai. Iya deka datai semak ngagai kitai lebuh kitai datai semak ngagai Iya, lebuh kitai bejantil enggau Iya, lebuh kitai bejaku enggau Iya. Menyadi nama utai ti patut dikereja kitai pagi tu menyadi? Kena kitai respon jaku Tuhan pagi tu menyadi. Nya kena kitai respon nama utai ti patut dikereja kitai keterubah iya menyadi. Dalam perang kitai, dalam lumba kitai ti nanggaka keselamatan, ti nanggaka pengidup ti meruan nya, awak kitai tetap bejaga-jaga. Reti nya bejaga-jaga, kitai tetap sedia. Sedia kitai dalam perang kitai. Lebuh kitai bejaga-jaga, lebuh kitai sedia. Nah, Tuhan kitai nemu Tuhan nya bisi enggau kitai. Dalam setiap apa pun situasi kitai, kitai tetap bejaga-jaga. Pengering Tuhan nya bisi enggau kitai. Munyi ba Pilipi bab tiga ayat ke 14 nyebut, Awakka kitai belanda terus nuju adan ngambi tau bulih upah, iya nya kangau Allah Taala ulih Jesus Kristus ngagai pengidup meruan di sega. Nya, awakka kitai terus belanda nuju adan menyadi. Anang ngasuh nama nya, anang ngasuh utai ti pemujur kitai sehari tu. nya ngasuh ke batu san, uh, penyekat kitai awak kitai terus mansang belanda uh, ngagai adan. Awak ke Tuhan uh, awak ke semua utai nya nyadi ke nama nya nyadi ke kena kitai penyungkak kitai dikena kitai terus belanda ngagai adan. Pia mega ba Filipi 3 ayat 20 menjadi nama utai mega dikereja kitai Filipi ayat 3 eh bab 3 ayat 20 nyebut awak kitai enggau ati ti andal nganti pengelepas kitai ti datai ari sega nya Jesus Kristus. Kitai enggau andal ati nyadi ngadang nya pelan pedamaian pendamaian pelan uh, nya pengelepas ari Allah Taala pengidup ti meruan nya ditangga ngagai kitai menyadi. Lebuh kitai andal ati, kitai deka terus nama nya nangga ke semua nya iya nya pengidup ti datai ari Tuhan Jesus. Lalu keempat, awakka kitai terus berindik sereta bepegai ba pengamat ti udah dikembuan kitai iya nya pengelepas ti udah diterima kitai. Berindik kitai ari terubah kitai nemu Tuhan, ari terubah orang ari pun orang ti mai Injil madahka Injil ngagai kitai, Injil pasal pengelepas. Awak kitai terus berindik ba Injil nya menyadi. Awak kitai terus berindik leka jaku Tuhan nya menyadi. Awak kitai terus berindik ba pengamat semaya iya nya menyadi. Iya nya pengelepas ti udah dikemisi kitai. Anang lenyau pengelepas nya. Lebuh ke anang lenyau lebuh pengelepas nya jauh diasai kitai tang awak ke kitai datai baru ngagai Tuhan menyadi. Lalu pia mega Dalam utai ti tempuh kitai dalam lumba pengarap kitai kena ku ngujung jadi anang sekali ninggalka Tuhan Jesus. Anang besalah Tuhan. Tang merening pengidup kitai empu, merening pengidup kitai sereta dalam pengelemi kitai, kitai pulai patut pulai baru ngagai Jesus. Pechaya, Tuhan ti in control semua utai laban Iya ti penuh enggau kuasa. Iya ti udah ngerai ke mayuh orang. Kitai pechaya mega Iya ti udah ngangkatka mayuh orang ari pemati. Iya ti mayuh udah ngereja kereja ajih. Iya ti bekuasa enggau penuh bedaulat nama Iya nya Jesus. Nya meh pengadang kitai menyadi. Ba Iya kitai bulih pengering. Sampi aku menyadi pagi tu ngambika kitai mega terus nyadika pemadah enggau pemendar ngagai orang ti ngelingi kitai. Pia mega nyadika saksi Tuhan madahka Injil. Ba dunya tu ke diatu ngagai orang ti ngelingi kitai kaban belayan kitai laban Injil tu ukai mina ungkup kitai orang Kristian ti nemu Tuhan ai tang ungkup semua orang pengelepas ungkup semua orang pengidup ti meruan ungkup semua orang kereja kitai awak kitai mega neladan Tuhan Jesus ti kitai nya ari surga awak kitai mega neladan Tuhan Jesus madah ke Injil iya ngagai orang bukai pia mega menyadi ngambika uhh Sampi ku mega ngambika setiap utai ti mal ba pengidup kitai, setiap utai ti berat nuntung kitai, setiap pemedis ke ditapi kitai nya, kitai pechaya nya nyadika ulih nyadi kesaksian kena kitai meransang orang bukai lalu di saat kitai nadai daya kitai ngasaika lebuh kitai bepanggai ba Tuhan iya deka betindak. Menyadi last sekali iya awakka. Baik dalam keadaan ti senang tauka tusah menyadi, awakka kitai terus bepegai ba rencana asal Tuhan ti mai pemaik. Rencana asal iya tadi iya nya pemaik ngagai kitai ke diatu, pengidup kitai diatu enggau pengelepas pengadang ti ke jemah ila iya nya pengidup ti meruan belama iya ke kitai. Tang ukai. Awakka pengidup kitai tu, rencana ti udah diberi Tuhan nya ngagai kitai, ukai nyadika benjana, bencana ti mai kitai ngenyauhka diri ari Tuhan, tang nyadika rencana ti amai-amai Iya meri kitai pengidup ti meruan belama-lama iya. Terima kasih. Nyadi lalu tu ku nyerah ngagai nuan pastor. Terima kasih pastor. Terima kasih pastor, terima kasih ngagai Pastor Andy. Amen. Hallelujah. Wow, terima kasih ngagai pengamat leka jaku Tuhan. So, uh, tiga iti utai ke udah peda aku dia iya nya uh, okay, nombor satu, nombor satu jaku ke pasal perambu Allah Taala semaya iya ari asal ngagai pengidup kitai. Yes, nya cukup nyata. Lalu nombor dua, nombor dua, okay, pengelemi, pengelemi ulih ngelabuh. Ok baka Samson. Ok Samson kering. Tuhan bisi perambu ba pengidup iya. Tang ketegal pengelemi iya ke dunya, tang tegal pengelemi iya ke isi iya empu, ok iya labuh. Lalu ingat ketiga utai ke temu kitai peperangan tu ukai peperangan kitai. Peperangan tu iya nya enggi Tuhan. So nama pengawa kitai enti kitai nemu nya peperangan enggi Tuhan, Kitai ngelempai, kitai manggai ke semua iya ngagai Tuhan. Menyadi awakka pagi tu kitai ngelempai manggai ke semua iya ngagai Tuhan, terus datai semak ngagai Tuhan, terus datai semak ngagai Tuhan. Jesus tu sampi kami ngagai tiap iku bala Tuhan. Oh tu sampi kami ngagai tiap iku bala. Awakka kami terus bepegai ba semaya Nuan, ba semaya asal Nuan ba pengidup kami. Oh kami ada ba dunya tu ukai kebetulan. Oh Nuan bisi perambu ti badas Tuhan Jesus. Tang awakka kami belajar mega, belajar mega ari ari pengidup Samson. Yes, ketegal pengelemi iya. Oh iya bepun enggau badas tang ketegal pengelemi iya. Oh iya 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 leka enggau pengidup iya. Oh iya iya lalu nya ti ngasuh iya labuh. Lalu nya ti ngasuh iya uh, um, uh, nyadi tersandung dalam pejalai iya. Jesus tang lebuh iya uh, kena penusah iya nemu ngenatai ke dempu ngagai nuan. Jesus perang tu, perang tu iya nya ngi nuan siku aja. Awakka kami belajar nyerahka pengidup kami, oh pengidup rohani kami. Pengidup pesikal kami, oh ngagai jari Nuan Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih ke pemanah oh leka jaku Nuan. Pemenang iya nya datai ari Tuhan Jesus. Jesus nyadi ke sumber segala iya ngagai pengidup kami. Berekat tiap iku tiap iku nembiak Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Lalu uh, Sambil Tabitha enggau Churim ngiring kitai dalam lagu tu, kitai mega deka ngenjukka piring pemeri kitai. Okey, lalu kitai deka ngenjukka piring pemeri kitai. Amen. Lalu awakka kitai terus engkahka nama utai nya, yes, account number kitai. Ingat leka jaku Tuhan madah, Iya rindu kitai ngenjukka pemeri enggau ati ti gaga. Enggau ati ti gaga. Amen. Lalu ngena takal ti diberi kitai ngagai Tuhan, takal nya mega ti dikena Tuhan, tang iya melumpa diberi ngagai kitai. So, nya alai leka jaku Tuhan madah ba bup Malakai, ba bup Malakai bab ketiga, anang kitai meri utai ke timpang. Nya leka jaku dia madah. Anang kitai meri utai ti timpang. Reti iya nya anang kitai meri utai ke laluh utai, anang kitai meri utai ke dikenggai ke kitai, tang kitai meri nama utai ke best ari kitai. Nya mah kerinduan hati Tuhan. Oh deka meda laban pemeri bejaku ke pasal ati kitai. How is the condition of our heart? Bekeni ke gaya ati kitai awak ke kitai meri iya ti best ngagai Tuhan. Haleluya. Berekat tiap iku bala ti meri tu Tuhan. Berekat tiap iku sida iya enggau pemaik enggau pengelantang enggau urapan ti datai ari nuan. Jesus terima kasih. Amen. Amen. Nyerah ngagai Tabitha. Thank you Lord. Sana. Amen. Amen. Tuhan Jesus nya sampi kami Tuhan awak ke kami setia setia sampai akhir pengidup kami. Sampai ba pengujung pengidup kami Tuhan Jesus. Kami ka setia datai ngagai Nuan. Oh bantu kami seliah ka kami ari pengelemi kami ari uh, utai ti ba dunya tu tang awak ka kami terus bekerenut, terus bepegai, terus bejantil enggau Nuan laban semina Nuan aja ti nentu ke pemenang ba pengidup kami. Lalu aku mega terus besampi ke sida Rachel sebilik Tuhan, sida ti kena kuarantin diatu Tuhan Jesus, awak ke jari Nuan terus enggau tiap iku sida Rachel sebilik lalu beri pengerai ngagai sida ya Tuhan Jesus ari uh, ari COVID tu Tuhan Jesus. Yes, terima kasih. Oh haleluya dalam semua penguji teman satu tu tinggal suah kami lihat agi lihat ati agi datai ngagai Nuan Tuhan. Lalu pihak mega ngagai Sylvester Suduk Ku besampi ke sida Sylvester Suduk anak ucuk ya Tuhan. Nuan ngau ya dalam nama Jesus. Sida Johannes uh, Johannes apa mak ya Tuhan Jesus Tuhan ngerai ke sida ya dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan kami nemu Nuan Tuhan ti badas. Kami nemu Nuan Tuhan ti mana. Oh dalam semua utai tu Tuhan Jesus. Oh dalam semua utai tu nu leka jaku Nuan madah utai ti badas terus nyata jadi ngagai orang ti rindu ke Nuan. Jesus awak ke dalam uh, utai ke ditempuh kami Tuhan. Oh kami belum mati ke Nuan. Kami ing merening ngagai Nuan. Oh haleluya lalu utai ti badas terus jadi. Aku besampi ke sida nula jetan sebilik mega Tuhan Jesus. Awak ke jari Nuan terus ngau sida ya. Awak ke semua utai ke kumai penanggulnya Tuhan Jesus nya diambil Nuan. Oh di dalam nama Tuhan Jesus. Lalu awak ke menua sida bak lubuk antu dia mega Tuhan dilawak oleh Nuan. Haleluya. Terima kasih sida uh, Kestela sebilik Tuhan. Kami besampi awak ke awak ke uh, indai apai sida ya bagi indai ya Tuhan Jesus awak ke Nuan meri pengerai ngagai ya dia tu mega. Tuhan terima kasih laban kami nemu lebuh kami ngangau ke Nuan. Lebuh kami ngangau ke Nuan. Nuan bisik dia ngau kami. Nuan bisik dia ngau kami. Terima kasih apai. Terima kasih kelaka jaku Nuan pagi tu Tuhan. Lalu terus berkat leka jaku Nuan ngagai tiap-tiap ikut kami. Awak ke dalam hari minggu kami kami uh, uh, terus ber, ber, beristirahat uh, beristirahat di dalam Nuan lalu boy semua pengelela awak ke kami ngasai ke pemayak pengelikun ti datai ari Nuan pengerai ti datai ari Nuan. Yes, kami terus nyerah ke Jeffrey anak sawah uh, lalu beri pengerai uh, terus ngagai penghidup ya. Terima kasih apai, terima kasih Tuhan. Yes, berkat Allah Taala terus ngau kita lalu awak ke pemanah Tuhan terus ngau kita. Amen. Selamat hari Minggu. Pemayak Tuhan ngau tiap ikut kita. Tuhan berkat. Tuhan berkat. Amen.